Halo Sobat Keychron. Kali ini gue bakal mau kenalin beberapa produk Keychron terbaru. Ini merupakan seri upgrade dari seri sebelumnya sebenarnya. Sekalian juga menjelaskan spesifikasi detailnya. Ini dia. Di sini gue bakal nunjukin kalian seri K8. Ini versi 2 ya. Jadi ini merupakan upgradean dari K8 versi pertama. Dan di sini gue juga punya K4 versi 3. Ini merupakan upgradean dari K4 versi 2 yang nanti juga akan gue jelaskan secara detail produknya. Lalu di sini kita punya low profile seri terbaru dari K5, yang mana ini versi keduanya guys. Nanti gue akan detailkan juga. Dan terakhir ini ada Keychron K10 versi 2. Ini merupakan upgrade dari Keychron K10 versi 1. Semuanya akan gue detailkan secara jelas, tapi gue minta waktu kalian sebentar untuk subscribe, share, dan juga jangan lupa like agar kalian bisa mendapatkan giveaway dari Keychron Indonesia. Dapatkan keyboard gratis guys. Sekarang gue bakal jelaskan satu produk dulu, yaitu Keychron K10 versi 2. Kalau kita lihat ya, penampakan dari segi packaging produknya ini juga ada upgradean ya, yang mana kalau Keychron K10 versi pertama, yaitu dust box-nya ini tidak seperti ini ya guys. Ini juga ada penampilan desain tampakan dari Keychron K10 versi 2. Kalau ngeliat dari sisi foto sih ya, foto produk ini menarik sih ya dibandingkan versi pertamanya. Yang mana kan versi pertama kita tahu tipe yang shine through juga, tapi kalau yang gue lihat dari foto produk guys, ini tuh lebih menyala, backlightnya itu lebih terang. Tapi kita belum tahu, kita coba cek aja detailnya. Oke, kita bakal buka. Dan ini dia penampakan isi dalam dari Keychron K10. Sebelum kita bahas keyboardnya, kita di sini lihat dulu pelengkapan di dalamnya. Ini ada kabel. Seperti biasa ya, kabelnya tipe Type C to Type A. Lalu ada penambahan extra keycap. Oh, ini extra keycapnya beda nih guys. Ini dia warna hitam. Kalau versi pertama, itu sebelumnya itu warna abu-abu ya. Dan ini extra puller, dan pullernya sudah 2-in-1. Jadi dia upgrade juga sih kalau kita lihat dari sisi aksesorisnya ya. Lalu ini ada penambahan alat ya untuk bongkar pasang keyboardnya. Seperti biasa lah ya. Ada kunci L dan lain sebagainya. Oke, langsung kita ke keyboardnya aja. Boom. Wow. Gimana guys, first impression kalian melihat Keychron K10 versi 2 ini? Secara looks ini kayak black on black banget ya. Tapi kalau gua ngelihat dari material guys, ini lebih solid ya. Ini lebih berasa solid dibandingkan versi yang pertama. Oke, kita bereskan dulu deh. Kita cleaning dulu. Oke. Ini dia guys, keyboardnya Keychron K10 versi 2. Ini looksnya bener-bener black on black ya. Kalau kita lihat dari sisi body, keseluruhan semuanya dia warna hitam, begitupun juga dengan keycapnya. Ada tambahan warna merah ya di bagian tombol escape. Tapi kalau tadi gua lihat ya itu ada extra keycap, tombol escape itu warna hitam. Jadi basicnya sebenarnya ini bisa jadi black on black ya. Oke, kalau kita lihat dari sisi belakang, sebenarnya kalau secara bentukan itu sebenarnya sama aja ya. Tidak ada perbedaan yang jauh. Hanya saja kalau gua rasakan ya, kita pegang bodinya ini feel-nya lumayan berasa beda guys dibandingkan yang versi pertama. Untuk material sendiri, K10 versi 2 ini hadir dengan sisi frame aluminium dengan bodi ABS. Jadi basicnya sebenarnya sama. Tapi kalau yang gue lihat ya, spesifikasi dari Keychron K10 versi 2. Kalau Keychron K10 versi pertama, kita bisa bilang memang bagian body casternya itu sama guys. Tapi dampener dalamannya itu tidak selengkap dengan versi yang sekarang. Keychron K10 versi 2 ini sudah dilengkapi dengan adanya sound absorbing foam. Lalu ada penambahan juga XPA foam dan pad film. Lalu juga ada EPDM foam. Lalu penambahan pad film lagi di bagian bawah EPDM-nya. Dan sebagainya. Ada baterai juga yang menyatakan bahwa ini masih kategori wireless ya artinya ya. Jadi K10 versi 2 ini tetap menggunakan versi koneksi wireless dan wirednya. Untuk wirednya masih sama guys, koneksinya Type C. Lalu wirelessnya ini Bluetooth ya. Dia belum ada penambahan dongle. Kalau kita lihat dari sisi lainnya,
Kita lihat dari segi keycap guys. Ini keycapnya itu dia warna full hitam. Cuman yang gue lihat entah ya, gue kayak agak kurang suka gitu loh ngeliat keycapnya ini. Dia punya font itu tuh dibuat lebar sama Keychron. Entah kenapa maksud Keychron kenapa jadi buat lebar itu seakan-akan jadi kayak gue ngerasa jadi kayak kurang menarik aja gitu. Kalau kita bandingkan dengan versi sebelumnya, font itu terbilang cukup oke ya. Jadi terbilangnya bukan besar dan juga terbilang bukannya kecil gitu. Enak aja gitu dilihat di mata. Tapi kalau gue lihat ini fontnya kayak terlalu besar guys. Kalian bisa lihat juga tuh. Entah ya, ini perspektif gue ya guys. Kalau menurut kalian ini merupakan bagus gitu ya, fontnya jadi lebih lebar gini, ya itu jadi poin yang menarik. Untuk keycapnya sendiri, ini dia profilnya sepertinya ini sama ya. Profilnya itu OM. Masih menggunakan profil OM standar dari Keychron K10. Hanya membedakan dari warna aja guys. Warna yang full hitam berbeda dengan versi K10 versi yang pertama. Itu dia menggunakan warna abu. Oke, lalu kita lihat lagi dari sisi lightning deh. Oke, kita coba lihat dari RGB yang dihasilkan dari Keychron K10 versi 2. Kita lihat ya tampilannya. Oh. Tapi cakep sih ya. Karena dia ini black on black ya. Jadi terasanya itu memang lebih terang backlightnya dibandingkan kalau kita pakai versi yang pertama guys. Bisa kelihatan juga ini sama ya. Kita bisa mengganti-ganti mode RGB-nya. Kalian bisa melakukan manual seperti ini. Ada satu tombol guys yang tujuannya itu untuk mengganti mode RGB-nya. Dan ada satu lagi poin menarik yang ini merupakan upgrade besar guys daripada Keychron versi pertama. Nanti kita bakal jelaskan lebih detail. Tapi sebelum itu gue bakal lanjut lagi dulu ke sisi lain dari bodinya. Oke, terakhir mungkin kalau dari sisi body gue pengen bilang juga kalau si Keychron K10 versi 2 ini masih ada kickstand ya. Ya tentu guys, kalau misalkan kita tidak punya kickstand di seri normal profile keyboard tuh rasanya kayak ada yang kurang gitu ya. Nah ini tenang aja guys, ini jadi masih ada, jadi kalian nggak perlu khawatir semisalkan kalau tangan kalian ngerasa pegel, pengen mengatur posisi atau mungkin memindahkan posisi gitu lah ya. Kalian bisa naikkan aja supaya jadi lebih enak lagi tangan kalian. Sekarang kita lanjut bahas soal switch-nya. Keychron K10 versi 2 dia itu menggunakan Keychron Super. Oke, ini langsung dari Keychron guys ya switch-nya. Dengan nama itu Keychron Super. Kita lihat ya. Oke, tampilannya seperti ini kalau kita dekatkan guys. Ini mah kategori yang masih pin ya. Oke. K10 versi 2 yang gue pegang saat ini menggunakan switch warna merah. Artinya ini dia sifatnya linear ya. Jadi pada saat lo mengetik ini jauh lebih responsif dibandingkan dengan seri-seri lainnya. Ada 3 varian guys switch yang dibekali dari Keychron K10 versi 2. Ada red, brown, sama banana ya. Kalau lo pengen mencari tipe typingnya lebih redam, lebih empuk, lo bisa ambil red. Dan kalau lo pengen lebih ke arah suara yang talky, lo mungkin bisa ambil referensi banana atau brown switch. Mungkin poin terakhir yang gue bisa bahas dari K10 versi 2, ini merupakan upgrade yang menarik ya. Jadi buat lo mungkin yang udah memiliki Keychron K10 versi pertama, dan ada rencana pengen upgrade ke Keychron K10 versi 2 ini. Sekarang kalau kalian menggunakan Keychron K10 versi 2, lo bisa melakukan makro, karena dia sudah bisa QMK, atau lo bisa melakukan makro lewat software dari Keychron. Namanya Keychron Launcher. Jadi simpelnya Keychron K10 versi 2 ini upgrade ya. Ya bener-bener upgrade guys. Dari segi tadi kita bahas dampener, looks-nya ya, kita bilang looks-nya ini berbeda. Lalu dia juga sudah upgrade dari segi software ya. Jadi kalian tuh sudah bisa makro keyboardnya, mau kalian ganti fungsi tombol atau mungkin mau upgrade lainnya, mau tambahin tombol makro atau mau ganti fungsi dari si RGB-nya. Sekarang bisa guys. Jadi itu di sini kan tuh lebih advance lah intinya guys. Nah, so itu aja yang bisa gue bahas dari K10 versi 2. Sekarang kita next dulu ke produk lainnya.
Secara simpelnya seperti ini looks-nya dengan versi yang lebih compact tapi butuh numpad. Dia menggunakan material aluminium frame-nya dengan body case ABS. Ini benar-benar lebih compact ya. Kalau tadi lu mungkin lihat ya, ini kan ada mouse nih guys ya. Jadi lebih leluasa lagi ya. Area mouse itu jadi lebih leluasa karena secara layout juga ukuran lebih kecil.